Põllupäevik. Tere head kuulajad, järjekordne Villarist on eetris, oleme täna salvestamas järjekordset saadet 17. aprillil, kell hakkab varsti siin saama 2 pealelõunal, turud juba vaikselt ka kauplevad, eks turgudeni ka jõuame, aga hea meel on täna saates tervitada saatekülalist Jaanus Kiisk. Tere Jaanus! Tervist! Otsa talu, siit samast lähedalt Lääne-Virumaalt, süke tubli põllumajandustootja, kes oli nõus meile saates tulema ja oma kogemusi jagama. Ja muidugi on meil saates ka Timo Sirna, meie Lilleri tootejuht. Tere Timo! Tere kõigile! Ja Jaanus, juba saate algatuseks äkki räägidki natuke oma ettevõttest, kui suure pinnaga sa toimetad, mis loogikate baasil sa külvikordasid sätid ja kuidas sa kogu sükest praegu taimekasutuse poolt vaatad? Tere siis jah, mina olen Jaanus ja minu igapäeva ülesanne on siis juhtida 2 ettevõtet, JK Otsa talu OÜ ja Otsa mõis OÜ. 2 ettevõtet peale kokku on meil majandada 3450 hektarit. Ja selle pinna sisse mahub meil ka päris palju rohumaid, kuna üks ettevõtetest tegeleb ka piimatootmisega. Meil on keskeltläbi 440 lehma. Ja kogu sellest 3400-st, ütleme, et 400-500 hektarit on siis sööda tootmiseks. Pluss siis veel, kuna me uusi rohumaid rajame kevadel, siis tänase seisuga meil päris palju meid ei ole korralikult nagu käides, vaid kevadel me rajame siin uued rohumaad. Sisuliselt saabki me esimesel aastal sealt ei saa. Me oleme plaaninud katsetamas, et hakata rajama neid sügisel, et see intensiivsus natuke tõstab. Aga selline keskelt läbi teravill ja rapsi järne pind kokku tuleb meil kuskil 2600-2800 hektarit. Ja sellest teravilja pinnast umbes 60% on tavapäraselt meil talikultuurid. Me teadlikult ei ole ka pingutanudki rohkemat. Olemegi hoidnud sellist, meile endale tundub, et sellisel juhul me tagame selle nagu aastate lõikes pidevat selle 60%, et kui me hakkaksime rohkem tegema, siis mingitel aastatel paratamatult viljavaheldus seda summatki tagasi ja me oleme nagu selle olukorraga leppeid tänasel päeval. Noh, see lõpuks ongi see, sul tuleb väga palju arvatavasti siis teravilla järgnevust, mis ei ole kindlasti väga roositud talivlede külmis. Just. Et ehk järjest keerulisemaks läheb põhikultuuridele, talirapsile ja talinisule maade nagu leidmisega. Ja taliotra kasvatame ka, aga talioder on meil suhteliselt suksest piiratud koguses. Me proovime leida alati siis kultuuri, mis kindlasti tagaks selle puhtuse, et seal ei oleks muid kultuure, ehk suures plaanis kõige rohkem kasvatame varase odra järgi või kui on mõni rohumatükk, mille ratsime siis panna odra alla. Ja taliodra oleme oma süsteemist viinud sellisele tasemele, et ei kasvata me ise seemet, ei pane seemet kunagi oma seemnevilja liinidesse, et see jookseb meil ainult, meil on 2 põhivõivatit, ainult söödavilja võivatis, kuna me kasvatame ka päris palju seemneid, nii suvi kui taliviljadele ja ka Baltika agrole teeme siin seemneid. Et seda süsteemi nagu korrektselt hoida, siis oleme nagu seda teed läinud. Seal ongi pigem see siis ristsaastumise oht on seal üldiselt päris suur, et seal võib juhtuda niimoodi, et see taliodril läheb lihtsalt lõpuks kuskil niisugune sisse. Jah, ta võib minna, nii palju nüüd ainult, kui siis meie kombain võib seda saastada, aga üldiselt meil on oma protokollid selleks, kuidas peab olema kombain ette valmistatud, kui ta läheb seemnepõldudesse, et see on päris pikk protsess. Et see on ikka üks 4-tunnine aeg, mis kulutatakse selleks, et kombain läheb seemnepõldu. Et seda me proovime nagu jälgida hästi. Aga ütlen siin suvikultuuridest, sa ennast juba mainisid, aga ka siin teised, suvinisu, suvioder on ka nendes kultuurides hektarid, oled milleski pidanud ajaloos need pettuma ja midagi riigi vahetanud suvikultuurides? See loogika on suhteliselt ikkagi ühe standardiga olnud, et meie pindade juures kuskil 600 hektarit suviotrasid, paarsada hektarit suvinisu
100-150 hektarit lapsi. Aga oma siis, ütleme, selle söödavajaduse võtad siis millisest kultuurist, ütleme, sul teravida läheb inimesed aega loomade jaoks, et siis mis on see? Põhiline on ikkagi odev nisu ja proovime alati jälgida seda, et kõige esimesed odrakoristused jääksid endale ja kõige esimene nisukoristuseks endale, et võimalikult vähe oleks ta haigustega siis saastunud, et oma loomadele püüame jätta selle kõige parema kvaliteedi. Et siuke eelduslikult kõige madalama toksiini tasemega kaup jääb omale, et see piimatoodang oleks võimalikult kõrge. Just selle me paneme kohe lattu ära ja seda ei liigutata. Aga ütleme, kui sa nüüd, ütleme, sina täna segatootja, sul on loomad ja see on taimekasvatus, siis kumb täna sinu hinnangul on, ütleme, stabiilsem, kasumlikum, kui sa peaks täna ühe valima ja ühega minema edasi, siis kumb suund sa oleks? Täna ma valiksin mõlemat, sest enamus minu sellest tegevusajast on öelnud, et kõige kasumlikum on teravili, aga viimased paar aastat on see vastupidi olnud, et täna ma ei loobu kummastki. Ja ega ta paljuski sõltub ka, mis ennast nagu huvitab. Mind täna huvitab tegelikult loomakasvatus palju rohkem ja sellepärast minu põhirõhk on suunatud sinna. Ja me plaanime seal arendada oluliselt rohkem, kuigi me ütleme, et teravilja kasvatust me oleme viimastel aastatel päris jõudsalt arendanud, me oleme välja ehitanud 2 erinevat kuivatusliini. Üks on siis, ütleme, et üle poole oma mahus seemne peale rajatud. Et see arendus on meil nagu olemas ja sellega saad ikkagi hulga aastaid isegi mahtu tõsta veel ja nõnda. Et siis nagu natukene puffer sükest nagu tonnaaži veel on? Need on varuga ikka ehitatud ja et juba mitu aastat on niimoodi, et kui meil on veel eraldi viljaladusid, mida me oleme hoidnud, et kui me saame lühiajaliselt koristuse märga vilja ladustada, siis 2 aastat neid ei ole keegi kasvatanud. See nagu näitab natuke ära seda, et mis on see viimaste aastate viljasaak on? No viljasaak, aga ütleme, et me oleme oma kuivatite mahtu tõstnud rohkem kui 2 korda. Võimekust ütleme siis. Okei, aga natuke siin sellest viljast ja viljapogustest siin rääkisime, et muidugi iga vili peab lõpuks oma hinna, ta peab lõpuks saama hinnastatud, sest Timo võib-olla täna, mis on sellised viimase nädala aja põhiuudised olnud, mis meil seda viljaturgu on siis mõjutanud, millest ka Jaanus peaks täna võib-olla olema väga teadlik ja mõtlema edasi, mis ta peaks tegema, et kui sa peaksid sellised põhipunktid täna siin lahti rääkima, siis mis need võiksid olla? Ma arvan, et võib-olla enne kui äkki siia viimaste uudiste juurde minna, ma küsiks Jaanuse käest, et kust sina seda igapäevast infot tangid, et mis on need sinu infoallikad selle turuinfo kätte saamiseks? Mina või meie ettevõtte siis on ju ka Kevili liige, siis läbi Kevili süsteemi liipub päris palju infot, seal on lausa igapäevane turu ülevaade. See on küll laenatud kuskilt interneti avarustelt kenasti eesti keelde ära tõlgitud, pluss siis iga sihukese paari nädala tagused ülevaated, mida nad saavad ja väga kõrgelt hindan ma tegelikult seda ülevaadet, mida teeb Skandagraaf. Et nende ülevaated on päris head ja sihukesed lihtsasti ja kiiresti arusaadavad. Jah, kindlasti nii-öelda Marge ja Urvo teevad nii-öelda head saadet, nii et süke igapäevane ülevaade tegelikult ega see ongi nii-öelda oluline, et seda info, et just selle sama infoga ka nii-öelda tegeleda, et täna kui küsida, et mis need nii-öelda viimase nädala uudised on, ega see on süke vana ütlus juba, et täna ei ole kohe viljauudiseid lugeda, piisab hakka vaatamisest ja sul on uudised teada, et ega kogu see tants nende nii-öelda tollitariifide ümber käib, mis see nii-öelda lõpptulemus on, seda ei tea nii-öelda keegi, aga ma ütleks, ega seal taustal järjest nii-öelda rohkem külvatakse, järjest lähemale me sellele koristusele nii-öelda liiguma, nii et pigem nii-öelda koguste koha pealt seal mingisuguseid suuri murekohti ei paista kuskilt nii-öelda olevat. Ja saagi nii-öelda pärast täna nagu keegi väga ei muretse. Minna on meil muidugi palju, aga ütleme nii, et see täna on kuidagi nagu väga tahaplaanile jäänud, et kui me muidu oleme sellises nii-öelda
märtsi lõpp, aprill, mai olnud siuksed nii-öelda ilmauudised ja nii-öelda põlluuudised on siis nii-öelda domineerinud sa siis nii-öelda viljauudiste rubriigis, sest täna on seal ikkagi väga selgelt poliitika on esikohal ja seda ilmanuppu loetseb kuskilt tagaküljest nii-öelda. No nii on, aga samas jah, kui sa juba mainid, et küüvid siin käivad, siis USAs ka tegelikult on küüvid hakanud suure hooga pihta, et USAs on tegelikult niimoodi, et kindlustus ütleb sulle ette, mis kuupäevast alates külma hakata, aga täna on siis põllumehe ostnud endale varasema kuupäeva ette, et saad hakata juba pihta, sest muld on juba tahe, küllap saab ja suure tõenäosusega need maisid ja sojad USAs saavad ülisuure tempoga maha küllatud, mis ühest küljest jälle võib hinda tuua alla, teisest küljest, muidugi tekib jälle küsimus, et kui nii vara on juba nii kuiv, mis saab edasi, et eks seda poolt peab ka kindlasti jälgima, et Timas juba mainis ka seda tariifide või ütleme seda kogu seda tolli tariifide seda ka, et kas ma saan aru, et tekib tegelikult täna selline olukord, kus ühest küljest nagu ka ruba on tugenud USA dollari suhtes ja täna nagu USA nisu on isegi odavam kui Vene päritolu nisu. USA nisu on täna suhteliselt odav ja ma ütleks, et kui seda nii-öelda hästi laiaks seda pilti alguses tõmmata, siis täna pigem millega maailm tegeleb on siukse nii-öelda nõudluse veduri otsimisega, et kui me oleme ajas siis kohe pikemalt tagasi, et kui kunagi oli selleks Nõukogude Liit, kes väga palju kaupa importis, tegelikult ka Muuga Grain terminal oli ehitatud selleks, et kaupa sisse tuua, mitte välja viia ja nad küll laevad täna laeva väga kiiresti, aga laevast kauba kätte saavad nad veel 2 korda kiiremini, et see nii-öelda võimekus on tegelikult nagu niipidi ehitatud. Siis mingitel hetkedel oli selleks veduriks USA biokütused, bioetanol, kus siis nii-öelda kolmandik USA maisist läheb siiani etanoli tootmiseks. Ja peale seda on olnud ju suureks veduriks Hiina oma nii-öelda suure majanduskasvu ja tarbimiskasvuga. Siis täna, see mis Hiinas toimub, majandus ei kasva, elanikkond vananeb, eluasemeturg on kukkunud 30-40% kinnisvara, et Hiina süüka nii-öelda suur nõudlus hakkab ära kaduma, samuti üks nad kindlasti saavad ka ise rohkem endale toodetud, nad hakkavad järjest lubama igasuguseid GMO-sid, GMO-laadseid tooteid, mis siis jälle nii-öelda saagikust suurendavad, et järjest vähem neile sõltuvad sellest, mis nad peavad neile sisse tooma. Ja ma korraks lisan juurde, et selle GMO vaatest, et tegelikult Hiinas pandi isegi GMO nisu programm, mis tegelikult igal pool mujal maailmas on täna tegelikult täna ära tühistatud, et see ei ole väga nagu suure hooga läinud edasi. Ja ütleme, kui nüüd nii-öelda tiiruga tagasi sinna nii-öelda USA juurde jõuda, siis ega kui seda suurt nii-öelda nõudlust kuskil ei ole, siis USA on tegelikult see koht, kus on ajalooliselt olnud ka nii-öelda suured laovarud ja pigem kui selles sõjas sinu tollisõjas siis nii-öelda su kaupa väga ei taheta ja osteta, siis USA võibki jääda selleks nii-öelda suureks laovarude hoidjaks ja müüb ainult nii-öelda teatud hetkel. Ja mis täna on tegelikult niimoodi prognoositud, et USA-sse selle kalendriaasta lõpuks võivad jääda ikkagi päris suured laovarud. Täpselt nii, et ja see siis ongi nii-öelda pikk vastus sinu nii-öelda küsimusele. Aga mida, Jaanus, sina tootjana täna sellises heitlikus olus teed, et kas sa oled juba varem müünud kaupasid ette, oled praegu püümas või praegu vaatad, et tegelikult on väga halb aeg ja ei tasu üldse midagi teha, panustad parema tuleviku peale. Kuidas sinu see loogika täna on selle siis, ütleme pigem heitlikus oludes tegutsed? Mina fikseerin täna siiamaani, ma näiteks isegi eile fikseerisin 100 tonni nisu ja 100 tonni rapsi ka kindlasti oli. Et meie loogika on tavaliselt see, et me üritame seal oktoobrikuuks kindlasti oma hinna nagu enam-vähem täpsusega aru saada, mis iga... Oma hinda see on siis nüüd siis 24 aasta oktoober, sa saad siis teada 24 saagi oma hind. Siis ma saan 24 aasta oktoober, ma prognoosisin 25 aasta saagi oma hinna. Okei, ikkagi ette. Ja selle baasil ma siis hakkan fikseerima, tavaliselt ma ikkagi novembris juba kindlasti fikseerin. Aga kas sa seda oma hinda nüüd eelmise aasta oktoobris kuni täna siin ei ole pidanud nagu korrigeerima ka, et näiteks täna tulupilt on pigem võib-olla positiivsem, et oled see saagikust natuke... No ma tõenäoliselt ka eelneval, mis me siin rääkisime, ma pean natuke saagikust hakkama alla tooma, oma hind natukene läheb kõrgemalt. Aga ma ei ole seda veel rehkendanud, ma jätsin veel selle nädala endale varuks, et ootan selle sooja ära ja siis
siis käin põllul läbi parem. Lihtsalt siin ületel, et siin saate eelselt siin Jaanusega korraks rääkisime, et tal on tõsine mure mõnesaja hektari lisuga, mis ei ole väga hästi talvitunud, nii et seal võib-olla seda saagiprognoosi tuleb tõesti allapoole siis tuua, et nii see on, et aga võiks siia jõuda, et kui sa nagu seda saagiprognoosi teed, mis on minust nagu väga, väga õige, seda omaenda juba seal teatud täpsusega oktoobris nii-öelda teada saada, et aga kui sa nagu ajalooliselt nagu vaatad, et kuidas siis see nii-öelda eeldatav marginaal siis nii-öelda tollel hetkel, kui ta on nagu väga palju sellest nii-öelda võib-olla siis 5 aasta keskmisest kõrgem, et kas sa siis võtad ka nii-öelda suuremaid samme rohkem fikseerida või pigem ikkagi siuke nii-öelda tasa ja targu, et väiksemate sammude? No pigem tasa ja targu, aga no iseenesest, kui sa näed juba ära, et see müügi või see müüdava kauba hind on kõvasti võib olla suurem kui omahind, siis sa teed ikka julgega, nii nagu aastal 22. Jah, siis ütleme, et ma natuke mingi mõttega sinna tahtsin nagu jõuda, et seal tegelikult, kui kes siis nagu luku panid, tegelikult neid oli väga vähe, et kui see nii-öelda väga kõrge hinnaperiood, kus siis hinnad olid ikka ekstreemselt kõrged, et kui me ise statistikat vaatasime, et ta kestis siuke mingi 3-4 kuud ja siis kogu nii-öelda aasta saagist tollel hetkel pandi lukku ainult 10%. Nii et see oli nagu, mõnes mõttes nagu hästi, hästi kurb, et täna muidugi, ütleme, siuksed nii suuri nii-öelda hinnahüpped viimased aastad pole nii-öelda olnud, aga tegelikult ega ikkagi vaadates nii-öelda sisenenud väetis kõigub päris palju, viljahinnad kõiguvad palju, siis tegelikult seda nii-öelda ju kõrgema või madalama marginaali tuhu peal on ikkagi nii-öelda võimalik leida. Küll, jah, meil on selles mõttes vähemalt nii palju täpiga oma väetisedesse võid sügisele ära. Just tahtsin küsida, et kui sa selle oma hinna arvutuse oktoobris tegid, siis sul tegelikult pidi olema teada juba päev oli ka. Mul olid hinnad juba teada. Ja. Ma arvan, mul oli väetis kodus juba, siis kui rõikenduse tegid. Aga siis sa tegelikult vabasid väga vabusat hetke, sest et eelmine aasta sügisel väetise ostmine oli kindlasti väga mõistlik, just selle sama Timo mainitud marginaali mõttes, nii et seal on sul siuke väga magus koht tabatud, nii et siuke marginaali valmidus selle aasta sügiseks on sul väga hästi olemas just kui Raptori, jah. Eks ta niimoodi on. Aga kui sa nüüd võtad nagu tervikuna kokku, siis nagu oma kogu saagi toodannus, siis ütleme eeldatavast saagõpusest, siis mitu protsenti sul täna lukus on 120 lintesakki siis? No erinevalt, ma olen siia isegi välja pandud, et nisuva kuskil 40% nüüd. Otra 30 ja Ernest on vähe 18 ja Ropsi 40 ka. Tegelikult, mis on ikkagi päris suured numbrid, et Timo, kui sa nüüd võtad kõrvale siin Eesti siukse keskmise saalikuse baasil hetkel tehtud fiksid, siis mitu protsenti kokku saame? Ütleme niimoodi, et sa oled ikka kõvasti üle Eesti keskmise, et me täna arvame, et kogu Eesti saagist ikkagi siuke 15-20% vahele on lukku pandud, et kui sul on ikkagi väga-väga palju rohkem. Ja minu arust, mis on ka nagu mõistlik, et tegelikult jah, mõni ütleb, et aga ma ju riskin, kui ma lukku panen, ma ei tea, kas ma nii saa, aga tegelikult ma ütleks pigem vastu sinna, et kui sa nagu üldse ei fikseeri, siis see, millega riskid on tegelikult nagu väga palju suurem, et see risk, mida nagu võetakse, on ikkagi mõnel puhul nagu üli suur, nii et aga eks igahel on oma selline riski juhtumine, riski taluvus ja see nii-öelda erinev, aga mina ütleks, et nagu sina ette fikseerid, siis nii võiks olla nii-öelda palju rahulikum magada, kui nii, et mitte midagi lukus ei ole. Mina hinnan ennast paremini. Aga küll kirun ennast üsna tihti selles mõttes, et ma teen siukse, ma hakkan novembrist pihta ja siis ma teen vahest isegi 25 sammuga. Aga sellel talvel ma olen suutnud ise ennast murda, et samm on ikkagi kuskil 75 või 100 ja siis kuna ma 2 kohta müün, siis ma tavaliselt teen pool ja pool, 75 Baltikusse, 75 Kemilis ja kokku tuleb 150 korraga. Aga nende väikeste sammudega on jälle see hea, et siis sa nagu võib-olla hoid ennast rohkem meile kursis kogu aeg, et rohkem selles vilja hinnamaailmas nii-öelda sees, et võib-olla on nagu seda distsipliini. Mul on endal üks sükene tabel, kus me peame seda arvestades, siis seal see tabelisse sissekandja küll räägid mulle, et kuule, et kas sa ei tahaks suuremate sammudega teha, et ma pean kogu aeg neid 25 või 50 koguseid. Ja aga samas ju lõpuks keskmine hind on sul ju väga hea kokkuvõttes, et sa saad ju tegelikult igasugused erinevad tasemid, et
selles mõttes on ju loogika ju kõik väga-väga õige ja ma saan aru, et sul see distsipliin on niimoodi püsinud aastaid, et ja see ei ole sul niimoodi üleöö tulnud, et ma nüüd, et see on pigem aastas sul niisugune plaan paigas olnud, et mingist hetkest hakkad tegutsema. Jah, no ma lihtsalt ikkagi vahest panen muidugi sammu juurde ka ja noh, eriti 22 aastal, kui nisu hind läks 400 peale, siis ma mõtlesin, et pagan ei tea, kui kõrgest ta nüüd veel võib minna. Ja siis kannatust oli nii palju, kui ta kukkus kas siis 350 või 360 peale, siis ma hakkasin 500 sammuga viksima. Siis ma küll enam ei mõelnud seal väiksema sammuga üldse midagi mõelda. Vaata, see tegelikult ongi nagu hästi suur erinevus tolle aja ja tänase perioodiga, et kui siis, ütleme, põllumees sai endale lubada, et vilja hind kukub, nisu hind kukub 50 eurot, et ta kukub 400 pealt 350 peale, et noh, suu vatta. Aga kui täna peaks nagu nisu hind 50 eurot nii-öelda kukkuma, siis tegelikult siis ta on juba nagu sektorile katastroof tegelikult. Aga tol hetkel ma arvasin, et see on mu elu kõige kehvem tegu, et ma 400 pealt fikseerinud ja siis, kui ma 2 nädalat hiljem 50 eurot odavamalt fikseerisin ja võrdlesin siis seda sügisest hinda, siis ma mõtlesin, et see oli mul elu parimad otsused. Et mõne kuu jooksul oli see, nagu see emotsionaalselt siis see tipp ja madal siis nagu mõlemad olid ilusti olemas tõesti. Aga sa mainisid seda, et sul on, ütleme siis tõesti see viljalaudustmise võimalus on nagu niivõrd suur, et kas sa paned ka viljalautu ja siis müüd ka hiljem poe väliselt, et ka seal teed erinevad strateegiad või pigem on see, et sul on ette müüdud ja järjest lähebki kaup ära ja raha käes ja mure murtud. Meie viime kohe kauba ära sõltumata sellest, kas tema on fikseeritud või ei ole. See ei ole üldse oluline. Et kõige tähtsam on see, et lattume kaupa ei jäta. Need tänapäevased plekkmahutid, mida pannakse, need on üsna siuksed riskantsed nootid ja pigem seal mitte ise hoida. Sa mõtled siis riskantne selles mõttes, et see kvaliteet või lange teha, et seda me näeme videovalt, see võid ükskõik mis nippe seal teha, ikkagi midagi juhtub sealt. Eks seda me näeme ise ka, et see on putuka probleem ja kõik see pool, et põhiline niiskus, mida mina just näen. Lumi ja vihmine. Kui sa jätad liigutamata, siis nad lähevad ülemist otsad, lähevad kasvama või lähevad alt, et sa pead ikkagi neid talve jooksul niimoodi stabiilselt liigutama vabaks. Ja siis ongi pigem see, et 80% kõik läheb minema sõltumata, see kas viks on taga või mitte. No jah, et ütleme oma sööda, siis joon ju jätad ikkagi lattu, see on sul olemas kogu aeg. Ja ma säästan teid täitsa jagagi lattu ja seda keegi puudub. Ja noh, miks on see küsimus see, et noh, ütleme selle ladustamise eest on võimalik mõned eurod ju ka juurde küsida turu pealt, et ma lihtsalt sellepärast küsin, et kas oled seda kasutatud mitte, aga siis on pigem maha ja läheb ikkagi kaup nagu pidevalt teel ära, et aga kui sa nüüd müüdki siin erinevatele kokkuostjatele ka, siis kuidas sa üldse vaatad sellist ka, ütleme, erinevate kokkuostjate seda kogupaketti, mis sulle pakutakse, et kas sa neid ka võrdled kogu aeg siis nagu erinevalt, et noh, siis on ütleme 4-5 suuremad kokkuostjat, et kui sulle hindes pakutakse, siis kas sa süveneb ka täpselt detailidesse, et mida sellest täpselt pakutakse ja võrdled siin neid pakkumisi omavahel? Ja ma võrdlen tegelikult ainult 2 pakkumist. Sõltumata sellest, et ma jälgin, mida skandagramad räägivad, aga ma ei jälgi absoluutselt nende hindasid. Ja pigem võib-olla ka sellepärast just, et me sisuliselt oleme siin Baltic-Agro lao taga oma põldudega ja keeviljasad on Rakveres. Et me oleme just seda nagu, no minu jaoks on kõige olulisem see, et hinnad tõenäoliselt ei erine oluliselt siin suurte ostjate vahel. Küsimus on see, et kes mul stabiilselt selle kauba kuuak kuivatuse aeg ära Eesti. Eks üks asi on see hind kindlasti, et mis nagu välja pakutakse, et see, mõtleme nii, et kui sa jälgid ühe kokkuostja hindasid, siis sa tegelikult jälgid kõikide hindasid, et nad on suures plaanis nii-öelda kõigil samad, aga eks see teine pool ongi just hästi kindlasti sama logistika pool, hästi oluline, et tühjasest hinnast, aga kui sul tekivad mingi ringi vedamisega suured kulud, et siis pole siis kõrgest hinnast kasud, aga ma arvan, mida ka Mart just on see, et kõik need muud, need nii-öelda kvaliteeditingimused, maksetingimused, et kõik see pool, et tegelikult väga tihti on üldse tingimustesse ka veel päris mitu head eurot nii-öelda ära peidetud, et see viljaäris, ennem ka kuskil saadetes öelnud, et hind on nagu lihtne, et tingimused on keerulised alati, et kui sa midagi nagu müüd, või isegi laevu müües, et siis hind on lihtne kokku leppida, aga kõik muud tingimused, et seal see peavalvund hakkab.
jah, eks selles mõttes, et Kevil ja Baltic kindlasti ju erinevad oma asjadega ja kui sa võid, ütleme, et kuskil AS-is sa võid võib-olla mingid boonuseid endale juurde tekitada, on ju, siis Kevilis sul tekib mingisugune suurem osalus, on ju, mida sa saad kunagi välja võtta, et ega summas summarum väga suurt vahet ei ole, lihtsalt Genilist, kui sinna ka sul tekib mingisugune suurem osalus, siis see ei realiseeru sul kohe, on ju, aktsiaseltsidest see realiseerub sul nagu rahaliselt kohe. Noh, ütleme raha aja puu vahe. Mõnes mõttes, kui panna seda nagu sellisesse lihtsatesse terminitesse, et aga logistika poolega oled siin olnud rahul Baltikogra poolde? Siiani? Meiega on küll kõik hästi läinud, ma ei tea, kuidas teistega, et ütleme nii, et sõltuvalt aastast, aga mina ei tea ühtegi aastat, kus ei ole olnud vähemalt ühte klienti, kellega on halvasti läinud, et eks need viljahooaeg isegi vägagi halbadel aastatel, et ta on ikkagi selline, et see mingil hetkel see kõrg jätk alati nagu tuleb, kus siis tekivad mingisugused nii-öelda päevad, kus absoluutselt kõiki nii-öelda ei jõuta nii-öelda tühjaks vedada ja siis mingid probleemid nagu alati on, aga meie puhul teeb lihtsaks see, et meie maht on nii palju suur, et näiteks nisu tuleb müüa üle 5000 tonni ja otra seal 2500, see on 7,5, siis veel rapsi 1,5. See kogus on nii suur, et sa tegelikult fikseerid, on ju, esmaspäeval kolmapäevaste autode arvu ja kui ma niimoodi teen kogu aeg ette, siis minule tühikut ei jää, sest ma ei helista kunagi kolmapäeva hommikul, et mul on lõunaks autot vaja. Vot see on nagu väga tänuväärt asi tegelikult meie logistika jaoks, et mida rohkem me ette teame ja eks seal toimub samamoodi, et kes SME-s, et kes on pikemalt ette läinud, ette planeerinud, et siis kindlasti sinna saame nii-öelda ka enda plaane paremini teha ja need ringi niimoodi panna, et need nii-öelda autod ka kohal oleks. Sest me ei lepi isegi tavaliselt iga kord ka kultuuri üldse, mida me veame. Me lepime kokku. Tuleb kaup. 7 autot, 8 autot, 10 autot. Ja niimoodi käib. Ja meie positiivne asi on see, et enamus Baltikogra autosid on ju siin. Meist nii Siklapeetrid eemale, nad alustavad päeva hommikul meie juures ja lähevadki oma koormatega. Aga ütleme selle logistika poolega ka, et ütleme üks asi on vedude poolega, meil on ikka see e-veosileht ka olemas, et kui sul ongi kas kaupa läheb hästi palju, sul on nagu ajaloost hästi lihtne vaadata, siis kaupasid e-veosilehe, mis on liikunud, ega see on tegelikult ju ka ilmselt päris mõistlik lahendus teie jaoks. Partiku lahendus mulle meeldib, selles mõttes, et ma saan märgi ka maha, et Kevili kasutab ka analoogset asja, aga ta ei ole veel oma arenduses sinnamaani jõudnud, et saaks sellele e-lehele ka näiteks allkirja alla panna, et ma saan kuskilt vaadata, et jah, mina andsin selle üle või keegi teine Toomas andis selle üle või kes selle üle ka üldse andis. Et selles mõttes ja igast koomast jääb hea märk ju maha ja seesama, kes sul andmed paneb kuskil tabelisse, siis tal on ka kindlasti lihtne vaadata ja need siis koomad kirja panna, et aga kui aga sa meil niisuguse iseteeninduse kasutaja üldse oled, et kas sa nagu jälgid sealt hindasid, börsihindasid ka, teed sealt fikseerimise või pigem fikseerid läbi oma müügisida? No, nii kui tuli see läbi selle iseteeninduse, siis ma olen ainult sealt teinud. Ma jalutasin sügisel Annakari messil ja fikseerisin rapsi. Käigu pealt? Käigu pealt. Kõigimise pealt. Kas sa nägid mõnda idusat küllikut, mis vajas ostmist? Küllik oli meil juba siis kokku lepitud. Järelikult tuli arve. Okei. Aga võib-olla selle Baltikogra poole pealt veel, mis sa oled võib-olla tähele, võib-olla mis äkki võiks meist teistmoodi, kui sul on mingid mõtted ja ettepanekud, mida me võiksime teha viljaostu poole pealt teistmoodi või vedude poole pealt, et sellised võib-olla häid ettepanekuid. Praegu ostu tõi, mõtlesin, mulle kõik need lahendused väga sobivad, et ja kõik on muutunud väga lihtsaks. No seda ainult tegelikult tuleb muuda. Eks me üritame jah, nii põllumeeste kui ka enda elu võimalikult lihtsaks elada, et nii palju, kui see selles äris võimalik on. Alguses, kui see uus iseteenindus välja tuli, siis esimene nädal aega aga siis ta ei olnud päris lõplik ka veel, ta arenes. Ja see on tehke asju juurde vist, jah. Aga täna ma juba täitsa saan nagu õigesti. Aga küsin ka seda, et nüüd hindade juurde ja turu juurde tagasi tulla, et
oled sa ka seda mingil hetkel mõelnud, et kui sa need viljahindasid vaatad, et noh, see aasta need hinnapreemiad on, ütleme, ajalooliselt head, ehk siis allahinnus sellest börsihinnast ei ole väga suur võrreldes näiteks eelmise aastaga. Et mitte siis nii-öelda ette fikseerida selle nii-öelda madala hinnavalemiga, vaid pigem teha omale siis nii-öelda börsikonto. Et on see teil ka nii-öelda mõttena läbi teinud? Ei ole ausalt öelda, selle EOF-a peaksin natukene siis hakkama sellega üldse tegema. Mul puudub igasugune kogemus selles suhtes. Et miks just täna seda küsin, on kui siin nii-öelda täna, kuidas turg nagu kaupleb, et lihtsalt, et mõni, kes selle peale mõtleb, siis võib-olla täna just rapsi koha pealt on äkki hea aeg sellega tegeleda ja just nagu selle mõttega, et kui me vaatame täna Nisu Matifit, siis on september, siis on 8 eurot kõrgem on detsember ja seal järgmised futuurid on järjest kõrgemad. Et kui sa nagu hinda oodata tahad, siis nagu mõnes mõttes turgu ütleb sulle, et mida kauem sa ootad, rohkem sa selle vilja eest saad, ehk siis see nii-öelda ladustamine ja kõik see pool makstakse sulle siis läbi selle nii-öelda hinnavahe nii-öelda kinni. Rapsi puhul on tänane niipidi, et ta on samas hinnas või natuke kallim, on novembri futuur, mille pealt me siis põhiliselt seda nii-öelda sügisest kokkuostu hinda arvutame põllumeestele. Me üritame siis pakkuda ikkagi kõrgemat hinda, kui on võimalik laevast saada, ehk siis keegi tahab kokku osta veel peale meie siis laevaga välja viia, pigem peaks olema nagu negatiivne marginal. Aga on alati ka neid, kes soovivad seda rapsi hinda oodata, ja mis on ka väga okei, et kevadeti on mõnikord ongi kõrgem hind ja kui see maailm läheb, keegi teab, mis iganes see vaade võib olla. Aga täna on võimalik seda maid osta sama hinnaga või odavamalt, kui on see november. Ehk siis põhimõtteliselt on omale võimalik tekitada nii-öelda hea hinna vahe, müüa ära füüsiline kaup ja osta odavamalt siis seda mai, mis on siis viimane, mis 25 saagi, ehk mai 26 on viimane, mis 25 saagi rapsi siis nii-öelda selle hinda näitab, selle saagi hinda. Et siis kes seda nii-öelda börsikonto tegemist nii-öelda täna mõtleb, siis see on nagu võib-olla üks asi, millel silma peal hoida. Kui need keerulised aastad, millest me rääkisime, siis seal oli mingi hetk oli ka niimoodi, et lähipositsioonid kauplesid 20 eurot kõrgemalt kui sama saagi hilised positsioonid. Et väga suurt loogikat seal ei olnud, pigem oli see hetke ostupaavika ja nii ta nagu läks, aga mõnikord börsid alati mitte väga pikalt, pigem lühiajalised sellised võimalusi pakuvad ja täna kes rapsi hinda pikalt oodata tahab, võib-olla selline liigutus teha ja kui sa pikalt hinda ootad, aga sul füüsiline kaup on müüdud, see füüsilise kauba ees saad raha kätte, kui sa tood oma rapsi kokkuostjatele meile siis hinda lukku ei pane, siis hakkab ka ladustamise kulu jooksma, et see võib-olla oleks just sama ladustamiskulu, finantskulu, kõigi selle vastu, samal ajal mitte midagi kaotades, vaid pigem võites seda hinnavahet seal börsi pealt, et üks huvitav lahenduskäik, mida võiks nagu läbi teha. Ja, sulle mõtteaineks. Sulle ja võib-olla kõigile kuulajatele, et mõtteaineks, et äkki seda poolt vaadata. Aga kui me seda rapsi siin juba puudutasime, siis ütleme, sul on rapsi fikseeritud, aga sul on ka siis piimatootmine, kus sul on rapsipook on siuke ka päris oluline sisend eeldatavasti. Et kas jälgib ka seda rapsi ja rapsipoogi hinna sul ka ja vastavalt sellele siis nagu otsustad, millal kooki osta või lähtub koogi ostul ainult piimahinnast või sul on pikemalt paigas lepinguga või kuidas sa seda koogi poolt ka jälgid? Aga ma jälgin mõlemid stabiilselt, ma ei vaata kooki iga päev, aga nädalas 2-3 korda ma igal juhul teda vaatan. Ja pigem minu kõhutunde pealt, et nüüd ega ta siit väga palju kuhule ei saa, siia paneme 2 koormatusse või 3 koormat kuusse ja niimoodi me teeme. Ja ma saan, et sul on siuke rapsikoogi üsna pikk vaade, sest täna sellised lukku juba ära paks. Jaa, mul on üksikud koormad küll, aga üksikud koormad igas, ma ei mäletagi, mis kuunid on, et veebruarni või märtsini 26 on ka kirjas. See oleks pikas vaates ilmselgelt väga mõistlik, et kui sul see piimahinnatase täna on püsid ja okei ja see koogitase, mis sa oled lukku pannud, siis on ju marginaali teenimise võimalus on niimoodi ette fikseerides
nagu ära kinnustamine väga mõistlik. No seal on ka see, et ega sa ajalooliselt ka ju enam mäletad, kus need põhjad on olnud, on ju, ja kus see lagi on olnud ja siis sa selle järgi ka proovid oma luud nagu seti. Kuigi see rapsi hind, et on väga palju kõikunud siin ikkagi päris suurtes piirides, kui võtame siin viimase 3 kuu lõikes, siis tegelikult koogi hind on olnud ju suhteliselt stabiilne, pigem on sellest rapsist saadava õli hind on see, mis on rallinud üles ja alla, et mis siis seda rapsi seemne hind edasi tagasi viib, et kook pigem on olnud stabiilne, eks see soja on samuti väga, kas nüüd väga odav on alati nagu keeruline öelda, aga suhteliselt odav, et siis mis siis ka seda rapsikoogi hinda väga kõrgele tõusta hetkel ei lase. Absoluutselt, viimased aastad sa enam seoseid väga palju seemne ja koogi vahele ei näe. Et nad ei käi ühte jalga, et ütleme, kui käiks, siis ilmselt kook oleks täna palju kalli. Jah, nii ta võib-olla oleks, aga jälle, kui sa oled rapsi seemne kasvataja ja koogi ostja, siis see suhe on nagu sinu jaoks ju väga head enam, et raps okei, hinnaga ja kook pigem madal. Ja kui nüüd siin saate lõpetuks küsida veel, et sa küll mainisid 122 aastat, kus oli see tipp ja niisugune madalseis emotsionaalselt, aga mis on olnud võib-olla niisugune õppetund Via Paupenemisel just, mis on kõige paremini just võib-olla mõrudelt jäänud meelde, et ma enam küll kunagi nii ei tee? See kehtib ainult järgmise korrani. Ahah, ja siis see level muutub kogu aeg? Ei, selles mõttes, et ega sellest iseendale näpuga näitamisest väga palju ei ole. Ja iseenda süüdistamisega saad ainult halva tuju. No see on demotiveeri kindlasti, aga võib-olla siis vastupidi nendest võib-olla niisugune hea emotsioon, mis on jäänud just meelde Villa kauplemisest, et läks midagi väga hästi või ma ei tea, just, et kus jäi nagu endale hea tunne sisse. See on natukene rohkem võib-olla aega tagasi, et üks mingisugune periood oli küll, kus me ühel aastal vist, siis me olime jube julged ka, me fiksisime vist 80+ talvel ära ja kõige parem hinnaga, millega üldse saite. Ega see aastat juhuslikult mäleta? Ma arvan, et see enne 2020 kindlasti oli see. Ja tuli see eeldatav saadikus ja tuli need fiksid täis ilusti ja kõik sujus nagu kuld. Aga millest siis see otsus või see siis siuke julgus või mis see nagu selle otsuse nagu ajendiks oli? Ma arvan, et see oli nagu kaardimängijale, et ega seal muud ei olnud. Ta oli suht alguses, kui sellisel kujul üldse selle kauba müük hakkas. Okay. Ja siis tunduski, et kui sa nüüd kohe seda ära ei tee, siis oled sa kõik kaotanud. Mälet, ega siis jänesed šampus ei joogigi, et Aski alga ja hindagi. Aga see tegelikult on olnud ju juba mitte nüüd 10 aastad, aga ikkagi viimased 5-6, et me oleme ikkagi üritanud 1. juulist välja panna siis juba järgmise saaginat, et kui me nüüd oleme siin aprilli keskpaigas, siis mõned kuud on veel minna ja siis hakkame ju 26 saaginda näitama, et tihtipeale on see nii, et ta on küll natuke odavam, kui siis parasjagu saabub või käimas olev saak, aga ma arvan, eks seal pigem ongi nagu see, mida vaadata, et kas see hinnatase kui selline on juba selline, mille pealt võiks mingisuguse väikese osa riske ära maandada, sest ega selles teravilja siis selles oma hinnas, mida me alguskuulust puudutasime, üks osa on kindlasti need sisendid ja väetis ja mille hinda võib-olla veel ei teagi või alles tuleb seal sügise poole, aga kindlasti suur osa on ka kõik liisingud, tööjõukulud, muu pool, et mida on juba vähe pikemat, enam-vähem nagu ette teada, et mitte küll võib-olla väga täpselt, aga suurusjärgune ikkagi, et mille vastu siis saab juba hinda fikseerida. No mina täna eelistan veel niisugusest süsteemset lähenemist ja et ma läbi aja kogu aeg natukene läheneks. Ja see on ikkagi distsipliin, on selle omni, et seda ei saagi kuidagi teistmoodi nimetada. Aga suured tänud sulle, Jaanus, meil saanud tulemast. Väga hea meel, et sa selle aja veetsime, see väga asjalik arutelu, nii et aitäh tõesti sulle, aitäh Timo ja head kuulajad, uute kuulmistini juba ma arvan, et sükke nädala päeva jooksul, aitäh! Tänud kuulamast ja järgmise korranu! Põllupäevik